Waouh, vous êtes nombreux. Bonsoir. Alors, depuis peu, je suis parrain d'un petit être magnifique. Et je me suis dit que ce serait beau si un jour je pourrais lui lire des contes. Et c'est pour ça que j'ai écrit un conte qui s'appelle Solitude la barbare. Donc je vous invite à retourner en enfance et sur votre pouvoir de découverte. Il était une fois, dans un monde sombre, tout sombre, une petite fille vive et lumineuse. Douée d'une sensibilité sans pareille, elle pouvait s'imaginer des histoires pleines de couleurs. Mais dans un monde sombre, tout sombre, venir tâcher le décor n'était pas bien vu. Ses parents la renièrent. Les adultes la regardaient de travers. Les enfants l'attaquèrent. La petite fille se retrouva si seule, si incomprise, qu'on l'appela Solitude la barbare. Pour survivre, elle fut contrainte à se déguiser en un personnage qu'elle n'était pas. Un être pâle, morne et éteint. Cela la rendait triste. Au fond de Soledad, la couleur bouillonnait. Solitude, pardon. Peu à peu, elle ne rêva plus du tout. Les couleurs se cachèrent pour de bon sous le poids des regards sombres, tout sombres. Elle s'intégra, certes, mais devint l'ombre d'elle-même. On oublia sur son masque qu'elle avait été prénommée Solitude la barbare. Un jour, alors qu'elle avait bien grandi, un prince lui sourit de ses dents blanches, et ils décidèrent d'être amoureux. Ils s'amusèrent beaucoup ensemble, jouant aux échecs ou dansant sous le clair de lune. Mais au fond de Solitude, une tristesse restait. En secret, la couleur toujours bouillonnait. Le prince semblait l'aimer tant et lui prêtait une attention si particulière que Solitude commença à reprendre confiance. Elle décida de ne plus rien lui cacher. Par sa magie de fée, elle se vêtit d'un grand costume multicolore. Il brillait de mille feux, comme dans ses rêves les plus fous. Cependant, le vilain, effrayé de la voir si colorée, refusa son amour. Il la chassa avec un bâton de la forêt sombre, toute sombre. Solitude, la malheureuse, s'échoua sur le sol, abandonnée de tous. Son costume, taché par la boue, comme l'étaient ses pensées par le chagrin. Elle pleura toutes les larmes de son corps. Solitude resta pendant des années sur le sol, à pleurer, encore et encore. Toute cette eau commença à creuser la terre. Bientôt, une rivière de larmes parcourut le monde. Elle pleurait sans cesse, et son chagrin était si grand que la rivière se transforma en fleuve. Ce que ne savait pas Solitude, c'est que plusieurs autres personnes pleuraient comme elle à travers le monde. Et comme dans ce royaume, les larmes se transforment en rivières et les rivières en fleuves, le chagrin des personnes colorées commença à former une mer et même un océan. Solitude voyait bien que d'autres personnes pleuraient ailleurs. La rivière, auprès d'elle, miroitait des couleurs qu'elle n'avait jamais vues. Devait-elle être effrayée par ces nouveaux pigments ? Non. Pour la première fois, et ce depuis très longtemps, Solitude se releva. Poussée par une force extraordinaire, elle construisit un bateau multicolore et voqua sur les chemins de larmes. Elle voulait trouver celles qui, comme elle, pleuraient. Elle voyagea sur son bateau. Lorsque des personnes sombres, toutes sombres, l'insultaient, elle leur offrait une aquarelle colorée. Ensuite, elle poursuivait son chemin, mue par la promesse de rencontrer les siens. Bientôt, Solitude fut connue dans tout le royaume pour son courage et son audace. Certains n'appréciaient pas que le monde sombre, tout sombre, se colore. Mais Solitude, sur sa route, trouva du réconfort auprès de ses nouveaux amis. Ils étaient colorés comme elle, ou simplement curieux de découvrir un monde rallumé. Une grande majorité de la population trouva dans la couleur une nouvelle façon de rire et de communiquer.
Il fallut du temps, mais ce qui perdurait, c'était l'enthousiasme et le dialogue, c'était la vie. Après de nombreux voyages, le monde n'était plus sombre, tout sombre, il était aussi lumineux. Un soir, alors qu'elle faisait pousser des fleurs, un petit garçon s'approcha et dit « Dis-moi, jolie princesse, comment t'appelles-tu » Elle regarda l'horizon et sourit. « Je m'appelle Solitude, la barbare. » Merci beaucoup.